Mayap at magrasya nga bakpo kaya kayungan. Kingaldoy ti pagmasusyantay kapiesta ng Santa Cecilia, Birhen at Martir. Patron dyan naman po ding sablang choir. Pagkiabetala po ka rin kaya katang panalangin ding makatuking intentiones. Pasalamat dadi Jose Pepe Hison, Irene Punzalan, Chris and Rona Gomez and family, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Mirna and Ferdy Lising, Alan and Jen Hila, Remedios Manalang, Anita Hison, Teresita David, Mirna Nakpil, Evelyn Liangco, Ning Torres, Betty Rivera, Ana Marie Dizon, Noime Maglangke, Puring Rivera, Francis Rivera, Joros Tolentino, Amare at Servire Choir, Liena and Fer Castro, Reina Castro, Rene and Nelia Lorenzo at Senior Choir. Special intention, Alexander Serrano. Ordain Anniversary, Father Norman Bitug, Father Ernesto David. Birthday Thanksgiving Daddy, Carlos Bondok, Maiden Torres at Mayor Teddy Tumang. Good health, Mario Supan, Lina Bonus at Bel Trinidad. Antimunin ding sablang kaladwaking purgatorio at ding kaladwada di Domingo Senior and Junior, Erlinda, Jose, Diosdado Corazon, Felipe Aurelio, Gloria Pelino, Rodolfo, Rodrigo, Chopista, Aurora Death Anniversary, Raymark Death Anniversary, at Adele. Magkiabiyatan po king dalita pamukulat. Matuloy na pamilya, di kayong mag
Kilagining ipampo ng anak, ang po ng Banal Espiritu, Amen. ang grasya ng ginatang Yesu Cristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng Banal Espiritu, mantabay kay kahingan. At kaya timurin, Maya pa abak kay kahingan po. maya payabak po amin. At testa napin po ng patron ba rin kakatang musikero, rin kakatang choir, ngani, Santa Cecilia, Birhen, ang po yung martyr. Nya batang abebeng matampang ganap kaniting kapag masusya, namin ang tala pa mong init, pagkalungkutan din kasalanan tamo, at anyaran pa may lunos na at kapatawaran ng Diyos. Ikang makatarok, king mikakaragol, lelaman, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ikang makapagmasid, king sablang makatuliran, Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ikang mamantabe, karing sablang tapat, king Diyos, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ing Diyos, sa may ipain totoo, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king Bie, alangangga. Amen. Manalangin tamo. O Ginoo ning pakalulo, maging malapit ka sana, karing mamaus ke ka. Kami ng Santa Cecilia, asasaw ke kami, pakiramdaman mo sana at pakibatan din kaya kaming panalangin. Tiyadan mi, king kapamilatan ni Ginuming Yesu Kristo, ang anak mo, ang mabibig at magari kambe mo, at ning Banal Espiritu. Metong mo, king panga Diyos, manggaman, king alangangga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang iba't, king umpisa ng libro ning Propeta Daniel. King katlong banwaning pamag-ari ng Joaquin, king Huda, iyaring Nebuchadnezzar ning Babylonia, di suba ne ing Jerusalem, at kibkuba ne ing syudad. Pepaintulit ning ginukeyo, ing bihaga ne iyaring Joaquim, ning Huda, at samsamana ing mapila ng kasangkapan,
ning templo ning Diyos. Tiki na lang migbalik kaya bero, ring mapilan abihag, kin templo ning Diyos-Diyosan na king Babilonya, at ding kasangkapan na simsam na, binili na laking silid pisisinupan pibansyan. Inutusan ni ning Ari Iaspenas, ingkeyang pamuntok opisyal, ban mamiling mapilan akayanakan alalaki, karing bihag ay Israelita, at iba't karing lahing ari at marangal a pamilya. Sukat ladeting masanting, biyasa, mayap a pangayanag, mayan ituru, at alang kapansanan king pamikakatawan, ban maging karapat dapat lang sumuyo, king palasyo ning ari. Iaspenas, yaing turo karelo, king pamamasa, at pamanyulat king salita, ring tao Babilonya. Inutos na naman ning ari, ing ibyemo naman karela aldo-aldo, ing pamangan at alak, at kalupa ning mayayabye karing miyembro ning palasyo ning ari. Marapla king ari kay batning atlong banwarang pamagsane. Ding mapilan karing mepili ilari Daniel, Ananias, Misael, at Azarias. Ilangan iba't laking tribo ng Huda. Inari na king lubnong Daniel, king ena ipahintulot king sarili na, ing midungisan niya king kapamilataning pamamangan, at pamaninum alak iba't king palasyo ning ari. Uliniti, inawad na kang Aspenas, ing saupane sana. At gewaning maganakaning Diyos, Iaspenas, kang Daniel. Makanyan man, tatakot siya Iaspenas king ari, inya nga na kang Daniel. Dinesisyon ning ari, nung nanu ing kekang kanan, ampong inuman, at nung eka mayakit masanting apami kakatawan, kalupa ring aliwang kayanakan alalaki, magkang paten nako. Inya pintalaning Danieling gwardya, at inutusaning Aspenas magbante kaya, ampo ka ring atlunang kakaluguran. Nga na kaya, subukan mo kami kilubning apulong aldo, dinan mo kaming gule, ban kanan mi ampong danum ay numan mi. Kaybat, ilimpi mo kami karing kayanakan alalaking mamangan, king pamangan king palasyo, at matul ka, agpang king akit mo kaya kami. Maybe sayang subukan na lakilubding at pulong aldo, inyang miras na ing oras, mayakit lang masanting apami kakatawan, at masikan kesa ka rin sablang mamangan king pamangan king palasyo. Inya manibat na kanita, pepahintulot ning gwardya, ing isundura ing pamangan danggule, lugal ketang pamangan ay nutos ning ari akananda. Pigkalub ning Diyos kareting apat akayanakan alalaki, ing belwan ampong kabyasnan, king literatura, ampong filosofiya. Bilang karagdagan, pigkalub neng gelingan i Daniel, amunye kabuldugan, karing malikmata, ampong karing paninap. King kapupusan daring atlong banwang tikdaning ngari, delalangang Aspenas ding kayanakan alalaki, kang Nebuchadnezzar, peki pagsalita na langan ning ari, at may maldugyalob kang Daniel, Ananias, Misael, at Azarias, may git karing sabla. Inya meging nilang miyembro laking palasyo ning ari. Agyang nano ing kutang ning ari, o problemang inapagna. Imbalura deting apat may git apulong ulit, kesa king balo ng ninumang manula, o salamangkero.
king kabilugan ng kayarian. Amano ning Ginoo, Salamat, King Dios. ligaya at kapuryan manggaman kapilan. Ligaya at kapurian, manggaman kapilan. Mipuri ka, Ginoo, Diyos ding makatuwami. Mipuri ka't miparangalan, maygit king sabla. Ang gaman king alanangga. Mipuriya ing lagyo mong banal at maligaya. Mipuri at miparangalan, ang gaking alanangga. Ligaya at kapurian, manggaman kapilan. Mipuri kaking templong pakasautan, ning kekang kabanalan at ligaya. Mipurit kat mipaligayan, ang gaking alanangga. Ligaya at kapurian, manggaman kapilan. Mipuri kaking trono ning pamag-ari mo. Mipuri ka at miparangalan, maygit king sabla, ang gaking alanangga. Ligaya at kapurian, manggaman kapilan. Mipuri ka ikang makatarok king mikakaragul alelaman. Makatrono baboring kerubines. Mipurit ka't mipalagayan, maygit king sabla, ang gaking alanangga. Ligaya at kapurian, manggaman kapilan. Mipuri kaking suklob ning banwa. Mipuri ka't mipaligayan, maygit king sabla, ang gaking alanangga. Ligaya at kapurian, manggaman kapilan. Parangalan tayo po yung maya pabalita. Manatili kang tapat ang gaking kamatayan, nga naning Ginoo, at ibiyekeke ka, ing korona ning biye. Ing Ginoo mantabi kay kayo, At kekan timurin. pamamasa king may abarita at pangkang San Lucas. Ligaya keka, o Ginoo. Magmasi Jesus king makapadurot at ikit noring makwaltang babaldug king karelang ayin king pibabaldugan kareti king templo. Ikit niya naman ing meto nga pakakalulong babaeng may balo, babaldug noring adwang tangsong bariya. Sinabi ng Jesus, ing katatuan sa seben ko kay kayo, ing pakakalulong babaeng iti, lalo yang maragul inain kesa karing sabla. Kuling binyena ing sablang pagkabiyana, dapat ila binyera mo itang labis, kitang kailangan da. Ing mahit ng balita ni kakatamong kaligtasan. Kapurian keka, o Kristo. Makiramdam tamo po king umilyo. Gandang morning po ulit sa lahat. Good morning po, Amang. Tapos na po yung Christ the King. Ito na yung last week of the ordinary time. Sa Sunday, sisimulan natin ang Advent. At sa araw pong ito, pista ng mga choir. Dapat nandito yung mga choir. Alam ko po, bago pandemic ng 2019, nagpaplano kami ng mga choir na gawing isang araw ng mga
musikero itong pista ni Santa Cecilia. Kaya lang po nagka-pandemic. Dahil malaki po ang kontribusyon ng mga kumakanta. Actually po dito sa ating parokya, mapalad tayo kasi nakakapag-compose yung mga choir natin. Dito si Nilo, tsaka si Doming. Yung ibang mga Dalita Pakibat, no? Sila na po yung nagbibigay ng himno o ng musika. Kaya dapat patuloy natin gunitain pagpisto niya itong si Santa Cecilia, ang patron ng mga musikero, mga choir, para ipanalangin silang lahat o tayo ng lahat, para manatili silang masigasig at gumaganap sa kanilang tungkulin. At naniniwala naman po tayo na sa pag-awit ng mga choir, hindi lang sila dito parang nagpapalabas, hindi ito show. Hindi lang para ikayatin tayong kumanta, makibahagi sa pagkanta, pag-awit, pag sila'y kumakanta, kundi para sa atin, ang kanilang pagkantay, yan ay isang handog din natin sa Diyos. Para bagang namimili tayo ng magagandang may boses. Tapos sa kanilang pag-awit, kasama yan sa ating alay sa Diyos. At pag naman tayo nakikibahagi sa pagkanta, ay rin yung pag-awit natin yan ay handog natin sa Diyos. Sabi nga po ng isang papa, si Santo Pio X, sabi niya, kapag ang panalangin ay kinakanta mo, nagiging 2 times ang effectivity. Ang nagagawa, parang ganyan po yung sinabi ni Pope Pius X. Kaya yan, huwag nating maliitin ang ating munting pag-awit. Yan handog natin sa Diyos. Yan din makakapagbigay aliw at kagalakan sa Diyos na ating sinasamba, sa Diyos na ating pinupuri. Sa bagay, kahit sintonado po kayo, baka may kumakanta dyan na may sintonitis. Okay lang yan. After all, ang tinitignan ng Diyos, hindi lang yung tinig ng iyong boses, kundi ang puso at kalooban. Para sa atin, nakikita ng Diyos ang lahat-lahat. Hindi lang yung panlabas, kundi yung nasa kalooban. Actually, yan po yung sinasabi ng mga pagbasa natin. God sees everything. Nakikita at napapansin niya lahat. Bagamat tayo dito sa mundo, nakikita lang natin yung mga panlabas. Hindi natin nakikita ang tunay na intensyon ng bawat isa. But God sees everything. Kahit na yung nakatago sa mata ng tao. Alam ng Diyos ang mga ganyan. Kaya dito po sa ating unang pagbasa, maganda naman po yung unang pagbasa. Natapos pa lang natin yung Book of Maccabees last week, Just 5 days lang yata nating binasa. Ngayon po yung last Sunday of the liturgical calendar, ang first reading ay mula sa Book of Daniel. Kaya ito simula ngayon hanggang sa Sabado, kasama si Prophet Daniel sa ating pagdinilay. At dito po, ilan silang kalalakihan na kinuha ni Nebuchadnezzar. Pinakuha ni Nebuchadnezzar yung mga makikisig, walang sakit, matatalinong mga kabataan na Israelita, kasi kinugkob niya ang Israel dito ni Nebuchadnezzar, ang imperyong Babylonia. At pinapili raw itong kanyang isang pinuno sa mga Israelita na may kakayahan, at ito'y turuan nila at pakainin ng pagkain mula sa hapag ng hari para ito'y lumaking malulusog. 3 years ang formation nila. Kailangan pakainin yung nanggagaling sa mesa ng hari. Para nga pagdating ng araw, after 3 years, maasahan sila sa palasyo. So yun po yung ginawa ng isang pinuno na pinadala ni Nebuchadnezzar, itong namili ng mga kabataan. At kasama si Daniel at 3 pa.
na kaya lang si Daniel, hindi niya makakain yung pagkain galing sa hari kasi mga pagano ito Para sa mga Israelita, marumi ang pagkain itong mga pagano. Siguro may kasamang baboy. Hindi kumakain ng baboy yung mga Israelita. Kaya parang si Daniel, kasama ng 3 pang mga kabataan, nag-request dun sa pinadala ni Nebuchadnezzar sa pinuno. Sabi niya, kung pwede, wag niyo na lang kami pakainin ng pagkain galing sa hari. Gulay na lang. Gulay na lang sa amin. Tignan mo kung anong bubunga sa amin ng gulay. Sabi na nitong pinuno, sabi niya, paano kung nanghina kayo? At hindi ko kayo maturuan ng maigi. Akong madadali sa hari. Hindi, tignan mo. Sibukan muna natin. At for 10 days, sinubukan, na gulay ang kinakain nitong si Daniel at ang kasama niya. Mas malakas sila kaysa sa mga ibang mga kabataang yung pagkain na galing sa hari. At later on, after 3 years, itong 4, si Daniel, at 3 pa, ay tunay na pinagpala sila ng Diyos sa kanilang katapatan, sa kanilang pananampalataya. Kasi mas pambihira ang kanilang karunungan at nagagawa bilang mga kabataan. At ito nga po, wala namang nakakita na ibang tao sa ginawa nitong 4 na kabataan. Sila-sila lang. Sa kanilang katapatan sa Diyos. Pero pinagpala sila. Pinagpala ng Diyos ang kanilang katapatan. Parang ito rin po sa Ebanghelyo. Wala namang nakapansin sa biyuda na naglagay ng kung magkano. Wala namang makasaksi na. Tanging Panginoon lamang. Yung mga lagad di naman nakita. Siya lang. Kaya dito, sabi ko nga sa inyo, nakikita ng Diyos ang kaibutaran ng ating puso. Doon nga sa templo, ang daming naghulog ng mas malalaking halaga. Pero ang nakapukaw sa pansin ng Panginoon ay yung biyudang yon na yun lang ang tanging kanya, ibinigay pa. At ako po'y kung dudugtungan natin ng kwentong ito, makikita natin kung paano pagpapalain ng Diyos yung babaeng balong yon o yung babaeng biyuda. Kaya ito po yung ating mismong pagnilayan. So, sa ating buhay, di kailangan ipakita natin sa kanino man ang ating ginagawa para sa Diyos. Siyang tanging nakakaalam dyan. At naway, ano man ang ginagawa natin, di man nakikita ng iba, pero ang tanging Diyos ang nakakita. Naway ito'y makapagbigay ng aliw at kagalakan sa Kanya. Ang ating buhay mismo, ano man ang ating ginagawa, naway ito'y magbigay ng kaligayahan at kagalakan sa Diyos. Hindi man tayo mapapansin ng tao, hindi man tayo mapaparangalan nino man dito sa mundo, pero naway ang Diyos na nakakakita sa lahat ang magparangal sa ating mga munting nakakayanan na gawin na kabutihan dito sa mundo. Amen. Amen. Magsitayo pong lahat at ating ngayong idulog sa panyatimang kahilingan, tayong lahat na pinagpapala ng Diyos sa ating munting kabutihan na tanging siya lamang ang nakakapansin at nakakakita. Sa bawat panalangin, sabihin natin, Ginoo, ipakit mo nung makanano keng lugod kalupa ning keka. Ginoo, ipakit mo nung makanano keng lugod, kalupaning keka.
para king Santa Iglesia. Alano sanang patugot agkatan din kayang miyembro, bantanggap king lugod at grasya ning Diyos, balang maging tanda keti king yato, king kaya pa ning Diyos. Ipanalangin mi kaya ka o Ginoo. Ginoy pagit mo nung makanano keng lugod, kalupaning keka. Para ka rin sablang miyembro ring organisasyon king parokya, mitmong tulalasan ng tatagun karing karelang pulong, balang makilibayan pamalak karing aliwa, king ikasulong ning parokya, ipanalangin taking Ginoo. Ginoy pagit mo nung makanano keng lugod, kalupaning keka. Para ka rin sablang bininyagan, ayalang pansin king dibinong biye, mipagkalubsa na karela ing sala, ban manakit king kaya pa ning Diyos. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoy pagit mo nung makanano keng lugod, kalupaning keka. Para kekatangan, mabiyasa ta sanang mibuklat king Diyos, at karing kekatang kapatad, king metong apamili bayan kaisipan, ang makabate king kagalangan, katutuan, at kapasalamatan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoy pagit mo nung makanano keng lugod, kalupaning keka. Ngeni po, adwan tamo yung sarili tang kapagnasan. O lubos may ipayang Diyos, iking lugod, at nasa mong ipakit mi, ing kapasalamatan kaya ka, kapamilataning pamamyeming dake karing kapatad mi, king pigkalub mo na kaya kami. Ibiya mo sa kaya kaming kusang lub, apamakitambayan kaya ka, king pamitalakad meto nga katolikong pamilya ning lugod. Tiyadan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Dito pong mga sadyang mag-oferta, lakad na lang. Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, ipang lubos mayupaya. Tanggapan na saning Ginoy, ting dawon karing gamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kayakatamoy kasaplala, at king mabilog ng Santa Iglesia. Ginoo, daralan mi laki ka, reting kay kaming ayin at panalangin. Pupurian ming kay kang ligaya, kaniting piyesta ning Birhen Cecilia, aying pamipatutunak ang Kristo, meging kalugod-lugod kay ka. Ikatulam yan naman sana ng ikarisyang iyang pangmingeni. Yadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya kang timurin. yat nayo rin puso yu. Makayat na no, king Ginoo, Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid.
Tunepin karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang paratit numang kanino pa, Diyos kingalanganga lubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi, kingaldo iti parangalan milaring kay kang santos, amitagulaling kimbiera kang Kristo, alang-alang king kayarianing banwa. E muna ng lugod, ing papakit mo kaya kami kabangawsan meng pasibayo ing ketawan, king mumuna ng kalinisan, at agkatan mo keng takman kaya king yato, karing kalam ning tutuking biye. Ulinita kami sablang koro, ring angeles karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya, alantok ng ngaming babye, kapurian kaya kang. Tunay kaping banaloy pa, ikay panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingaing king espiritu mo, ban para kay kami malyalang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daong kusang loob, king pamaylas at kamatayan. Kinuaning tinape, te pasalamat siya kaya ka. Pira sunay binyene, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ikongan at kananye. Itiin ka na akong katawan, amidawon para kay kayo. Makanya mo naman kay baling apunan, kinuaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niyo iti kongan, minom ko kaniti. Itiing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Dapta niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyablinang may biyan ng anak mo, daramya kaya kaiting tinapi, ing biyating kalis, ing kaligtasan. Naiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Papang babaming pagamwa mo, king kaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, kimeto yato, ban biganap yakin lugod, kambiyan ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pari.
Kimpumapi na pinanita katahimikan ganakan talangin isablang pakamalan tamong mayang unabiye. Gana kamula naman, di kapatad ming pepainawan at maninaing subing niya, anisab lang may yangon na biye. Tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biya lang hangga. Ban kaya benang Maria, imbirendo ng Diyos, kambe ng San Jose, akayang esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimal mong kaburian, king kakabaning panawun, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesukristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambayan at kayo, ipang mayupayang tutu. Kagumning banal espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Mapaminto king amayan talapangabo sa mibog king balanan tarub, nga tamang yaning mangangas, manalangin. Igabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawin mi, bangking kasaupan ing kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. O Ginoong Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, maning lawin mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, nagpangking kaburian mo. Ikang mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ni Ginoo, mantabiya sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka, timurin. Di po may kakapatad, masyata mga yaning pupugayang kapayapan. Kapayapan, kaya kayo po. Kapayapan.
king Diyos, siminalako king kasalanan ning ato, ng tamang mayaws king hapunan ning kordero. Ginoo, kumatampang tanggap keka, dapat ikas nga mano mo, kumayap na ako. Siklaw tamo po. Panalangin kang San Jose, itamongan po. Bapu talalingap ning talapagligtas. Esposo ning Nuana Birhen Maria. Kaya kaing Diyos penibalane ing anak ng bugtong. Kaya kay Maria binili na ing kapanaligana. Kambay mo'y Kristo, may katawan niyang tao. Nuana San Jose, kaya kami mo naman, ipakit mo ing metong kang igpa, at tayran mo kami king daklat ning biye. Aduan mo para kay kami ing grasya, pakalulu ang ponsikanan pilubluban, at ipanlwalo mo kami karing sablang marok. Amen. Orasyo Emperata laban king COVID-19. Itamongan po,
O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit, ay pami. Lalapit kami keka, kaniting masipit apamangailangan mi. Aduan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal akasakitan kaya kami, at may kamatena, karing dakal at tao. Aduan mingeni keka, imbalikdan mo kaming mitmong lugod, at iatsyat me kaya kami, ing makaulo mong gamat. Intakot making sakit at kamatayan, anilan mong kapanayan. Pasignangan mo yung kasalpantayanan mi, at palusukan mo yung masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula, ring taong mitutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sarila mo, karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at inggawan da iti, makasalikot, at bukod mong para, king kapakanan, ding memalen. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya, king bansami. Ipanalangin mila ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap, karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin milaret ang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mengayawo nabi. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabiyos kami nga lang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayrana kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Iti aduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emo sana pisawili, ingaklis mi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo kami ikabos, king sablang panganib. O maligaya at kanunwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita Nicasia, Santa Cecilia, San Agustin, Patulunan ming Santa Monica. Manalangin tamo. Ginoo, mananasanang ding miseryo at tatanggapan mi kaniting piyesta ng Birhen Cecilia, papanatilian da kaming adisto at makasadyang salubong king kayang anak, potang magbalik ya. Ban sa lubungan na kami king bangketi ning belang angga. Yadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ipagkalubuy nga lang kapainawan, kanisabang pakamaming mayangon na biye o Ginoo. Nalalangga mo sala, sunlagya sa karela. Ipainaw lang ang sana king kapayapan. Amen. Ding kaladwaring sablang tapat, ameko na kapamila taning pakalulo ng Diyos, ipainaw no sa king kapayapan. Amen. Ligaya king Ipa at king Anak at king Banal Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man manggaman king alanangga yanasa. At kaniti pong piyesta ng Santa Cecilia, burita lang kilalanan din kakatang choir na
Bali po kayong pag-umpisa niyang pandemic, daily tintamong choir. Andiyan kayong online. Sa online, wala namang mga choir yung mga daily masses. Tayo lang. No? Kaya palakpakan po natin mga choir natin na very dedicated. Siguro may malalim na debosyon kay Santa Cecilia. At naway patuloy silang maglilingkod at tunay lang iaalay ang talento sa pagkanta, pag-awit sa Panginoon at sa kanyang bayan. Ang ginuman tabi kay kayo, At kaya kang timurin. at bendisyonan ako ng Diyos sa may paintutu, ingib pa, ang poning anak, ang poning banal espiritu, Amen. mayari ng kaya katang kapag masusyan, umeta ng ening, luguran ng Diyos, ating kaparang tao. Salamat, King Diyos. Lakad po salamat, may oras, gandang araw po sa inyo naman namin sa Ay, ang misa po natin bukas, hapon muna tayo, no?